Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Corinthios. Fratres, si linguis hominum loquar et angelorum caritate maute non habeam, factus velutes sonas, aut cymbalum tiniges. Essi abuero prophetiam et noveli mysteria omnia et omnem scientiam. Essi abuero omnem fidem, quid aut montes transferam, caritate mautem non abuero, dicil sum. Essi distribuero in cibos pauperum omnes facultates meas, essi tradidero corpus meum it aut ardeam, caritate maute non abuero, nihil mihi qui prodest. Caritas patiens est benigna est, caritas non emulatur, non agite perperam, non inflatur, non est ambitiosa, non querit quae sua sunt, non irritatur, non cogitat malum, non gaudet super iniquitate, con gaudet autem veritate. Omnia suffert, omnia credit, omnia sperat,
omnia sustine. Caritas numquam excidit, sive profetie evacuabunutur, sive lingue cessabum, sive scientia denestruetur. Ex parte enime cognoscibus et ex parte profetamus. Cum autem venerit quod perfectum est, evacuabitur quod eger ex parte est. Cum esset parvulus, loque barut parvulus, sapiebamut parvulus, cogitabamut parvulus. Quando autem factus sum evir, evacuavique egeron parvuli. Videmus nunc per speculum in enigmate, tunc autem facie ad facie. Nunc cognosco ex parete, tunc cognoscam sicut et cognitus sum. Nunc autem manem et fides spes caritas triage, maior autem orum esse carita. We fall.
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secum edum Luca. Gloria tibi, Domine. In illo tempore assumpsit Iesus duodecimet aetilli, ecce ascendimus Hierosolimam et consumabuntur omnia quae scripta sunt per prophetas de filio hominis. Tradentur regne gentibus et illudetur, et flagellabitur et conspuetur, et postquam flagellaverit occident eum et tertia digere surregit. Et ipsi nihilorum intellexerunt, et erant verbum istudas conditu ab eis, et non intelligebant quae dicebant. Factum est autem cum apropinquaret Hierico, cecus quidam sedebant secus vigam menedicas. Et cum audiret turban praetereunt, interrogabat quid hoc esse. Dixerunt autem ei quod Iesus Nazarenus transire, et clamavit dices, Iesu fili David, miserere mei. Et qui praebant increpabant eum ut tacere, ipse vero multum magi clamabant, fili David, miserere mei. Stans autem Iesus, ius et illum adduci ad esse, et cum apropinquas et interrogabat illum dices, quid et ibi vis faciam? At ille dixit, Domine, ut videam. Et Iesus dixit illi,
respice fides tua te salvum feci. Et confessim vidite sequebantur illum magnificans Deum, et omnis plepsute vidi, dedit laudem Deum. Benedictus Domini. Amen.